Kuriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus tapuk tama parbinggota Marede Mahitasian nomor 125 ayat sada sahat rodi ayat tulu. Marlas ni rohaitan mamuji debata ay asini rohanai domotu rohatai umay nuay madumay Lison sadariu, lison sadariu, di bani manggugupi mahirang sude, mamuji Tuhan Yesusi barasi roha godangi si balas di roha tae nuai nang sugupi nuai nang sugupi. Taingot mahun mapagsama totoo berita ni Tuhan tay manite parangetai di joloni dongatai di atas tanur di atas tanur. Marhite-hite goarni di bata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di porbadia na tumapalangi dohot tanon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem jala marolop-olop mida ibana sude hamu ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha si tutuma rap dohot ibana sude hamu ale aka namarsak roha mida ibana na sailaon. Las dorohaku diakan nama dok tuau beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale amanami na di banua gijang para sirohana sumurung di sude jolma dang diolani ho anak muna sasadai di lehon hodo ibana humokop hami mamor dosa nami satu hau na pinar silangi sai patugu marohanami asa unang ganggu rohanami maka porsiai hasesani dosa nami asa unang madele hami ala ni dosa nami alai asa posituturo hanami di asini roham na gudangi mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak kaholongan ni rohami. Amen. Mari dehita.
tangihon ma patik ni debata ima sian patik parjolo 1 patik pasapuluhon. Patik parjolo au do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganommu jalad dang jadi sumanonmu manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang go tunggai besi sobaon manang sioluan. Patik patuluhon dang jadi dohono guarni debata yang go sature dalanna ai honauhum do sugut akan namar sineang di guarna. Patik paupaton ingot tauma pabadiahon hari minggui di naono mari maulahamu nasa siulanmu alayanggo hari papituhoni hari pada dianan Jahoba di Batam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pena mangebati hutam ai di naono mari do di toppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di hari papituhoni di baheni do bahena di pasu-pasu di bata Jahoba hari pada dianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon iko pasangahom mudo na torasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba di Batam di ho. Patik paonopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manako. Patik pasiahon unak ko olo makatidakon hatana sotutu maralohor donga jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ndonganmu jala dang jadi haliangan ni roham donga sari peni donganmu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lubuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu buhado padok ni debata taringot tu patik nasa pului odo au do Jahoba di Batam ninna di batata pargugu nasuhatu dosan jala parrimas siluluho dosa ni ama-ama tu pinopan na ro di sudut patuluhon ro di sudut paupaton pinopar ni akan na sugoro hadiau alai asidoro hakku di akan na maribu-ribu akan na marholong ni roh hadiau naso mangalao si patiki atau rak mangidugugo mangita satu hatta laut mangulahon na hobar tu patik nai ale Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik ni. Amin. Mari dehita sian nomor 171 ayat 122. Tandai maaf suka bima dohot rohaku uji maaf pamana tuhut madalaku Tato potima dosata diadopan ni debata martangi yang mahida. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar para si jala partalup ni roha jalan nabasar doho sai marpangulahi marohami dahami
dibaheni saise sama sudedo sanami danga dong nahu pangasau kami dukon ni asini roham hati goran napi natu pani anak mudo nahu pangasau kami tujulum dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringot Tuhan sani dosata. Alani pangalesiot tado ubahin na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Apa itu ibana pisak-pisang perhitean ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amin. Korpung wanina.
Puji Tuhan marhite de nomor 110 ayat 1 dohot 2. Turupuk epistel di mingguta sadarion di enet huriata sian buku panuri rang Johannes biduopat ayat 41 ayat 14. Johannes biduopat ayat 41 rodi ayat 14. Tajahama margat trisoring hujahama parjulu. Alai ikon buluson nado luat Samaria. Alayadong madisi sumur ni si Jakob jadi dibahen naung loja Yesus sian pardalanan kudul maibanan di labung ni sumuri tar di hosniari mai ai nung ngalaw akka sisiani tuhuta ma nuhor bohal dunginin na Jesus mangalusi ibana au di botoho basa-basa ni debata jala au ditadaho na mangido aik inumon sian ho ra olo ho mangido tu ibana dungi lehonon nama tu ho aik na mangolu jadi didok buru-buru matu jadi didok buru-buru tu ibana Tuan tahu-tahu garis wada di ho tole bagas do sumuron tum siad dia ma tu ho aek nama ngulu Pujahasian ayat 12 tung ubal gama ho asa oputa si Jakob na mga lehot sumurot tuhami ibana do manginum siani dohot yanakonna rodi pinahanna alai na manginum aek si lehonoki nasotupa mauas bei rodi saleleng-leleng na ayanggo aek si lehonoki gabe mual doi di bagasan ibana
nama baor sahat ro di hanguluan na si saliling-liling na ima saat na martua doakan na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Kor remaja. Kor na poso bulung. Mari dihitasian nomor 870 sada ayat sada dohot ayat tulu. Tunjut au songon boru samanya mangalapai tu sumuri habis subuh suasna mula ulang mengalapi Tuhan maro Yesus majohot audu ai kangoluani pagi doma asa olehon aina pasomu asmi ale Jesus ai kangoluan ku hidup asa sos dirohaki asa son pamito niki Tuntoros di mai aleluya hatom moruto Jesus Ibana duai kamaluan Saitani hut mahatanai Di mana dapat ho hasonangan Pasahat madirim tusi Madame hujala mertua Rodisa leleng-leleng air Ale Jesus ai kangoluan Ku hidup panginu makin Asa sos dirohaki Asa son aku meromeki taha tidak ko maha porsiao tai songon nahina tidak ko nidongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu naso hatu dosan natu mapalangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhan ni si Maria nagabe-gabea siator di porbadia adorak soha bubuhan ido tuhatta na tumaun na bernit di panguhumon na silatus na mate tarpajal do ibana di hau finasilan na tuat tubuan na toru dum di tanong na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun de bata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria na badia huria atau panala Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na madok mulak mengurus nang halak nang mate dohot di hangoduan na suara sudah. Amin.
Tabigima ede pujian vokal solo sian anak kota sekolah minggu. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Tak ku bimbang, karena ku tak kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Tak ku bimbang, karena ku tahu Kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus
Terima kasih bagi anak kami sekolah minggu. Taudu tiba dohot kor lansia. Kor pungwa nama.
TBG Matiting di Huriata. Shalom, diamu amanami inanami na pasugulong song remaja tabigi matutu titing haga BP Tamarunang di tanggal 30 Maret 2025 na perjulo na maragang sada buar ni mingguta sadarion ima minggu letare manang marlas ni roha mahamu topik minggu Jehovah mangalihon aik hanguluan atau Tuhan sumber air kehidupan. 2. Pertanyaan Ulaya 2. Di Patupa Huriata do pertanyaan Ulaya 2 di hari Selasa sada April 2025 masuk pukul 10 sia 30:00 wita. Di bagas ni keluarga Sintua MN Hutajulu Pinang F Boru Panjaitan namaringanan di kompleks PU Badoka asa Roma sude ruas ni wilayah 2 parhalado dohot keluarga di ulau ni tolu PHD lansia HKBP Tamarunang di Patupa Huriata do PHD lansia HKBP Tamarunang di hari Jumat tanggal 4 April 2025 masuk pukul 10:07 wita maringanan di gerejaon asa persidohot masude lansia ni Huriata di ulauni. 4. Basar Huria di permingguot tasadarion di Patupa Huriata do marhite ulaya tolu Basar ima migomak andaliman spesial ya tabuhian dohot harga 30.000 per bungkus. Marilah kita turut berpartisipasi di basar tersebut. 5. Rapot HKBP Resort Tamarunang Patupaun ni Huriata do rapot HKBP Resort Tamarunang ima di hari Minggu tanggal 30 Maret 2025 mulai pukul 10 sia 00 wita pia Jun asa persidohot masude perhalado ni resort di ulauni. 6. Pelantikan panitia perayaan tahun transformasi 2025 Patupaun ni distrik do pelantikan panitia perayaan tahun transformasi 2025 ima di hari Minggu 30 Maret 2025 via Zoom jala utusan nagabe panitia sian HKBP Resort Tamarunang ima amang Sintua STJ Marpaung SH dohot amang Sintua Charles Sitorus dari HKBP Kendari. 7. Ulang tahun HKBP Resort Tamarunang na perjolo di hari Senin tanggal 31 Maret 2025 ima ulang tahun HKBP Resort Tamarunang na perjolo alani pasahat amplop tujolo mahita di permingguon di hari Minggu tanggal 6 April 2025 jala di Bangido ma asa tu ganup wilayah mabain slide video ucapan selamat ulang tahun yang pertama HKBP Resort Tamarunang asa di dokumentasihon tu 2 Huria. Walu pasahat pilihan bulan Kobar tu keputusan rapat Huria ima pasahaton pilihan bulan di minggu pertama setiap bulan alani tapasahat mapilian bulata di permingguon tanggal 6 April 2025 gudangna 100.000 per bulan asa taingot bema sia panitia pembangunan gedung sekolah minggu
Pada hari Minggu tanggal 6 April 2025 akan diadakan pelantikan panitia pembangunan gedung sekolah minggu. Untuk itu kepada jemaat yang terpilih menjadi panitia agar hadir dalam pelantikan tersebut. Tuhan memberkati. Sepuluh, ruas Namar Sahid. Parhalado dohot sudi ruas Nuria HGBP Tamarunang manang yakon ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatta mana mangalehon hamalumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas Nuria Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Paboa tu Parhalado manang tu Padita. Ruas Namar Sahid. Sada Agusta Christine Borusianipar, ruas Naposo, wilayah Tolu, dirawat di Jabu. 2. Amang Situa Ade Siregar, wilayah 2, dirawat di Jabu. Tolu Sianipar, wilayah Tolu, dirawat di Jabu. 4. YF Sitorus, wilayah 2, dirawat di Jabu. 5. FM Sianipar, wilayah 2, dirawat di Jabu. Puji Tuhan sudah bergabung pada hari ini pada ibadah minggu kita. Onom Amang J Panjaitan, wilayah 2, dirawat di Jabu. Nomor 10 sada ruas Namar ulang tahun. Parhalado HGBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata Namar ulang tahun tanggal 24 tanggal 30 Maret. Saitu hatta mana mangalehon pasu-pasu dot gajang ni umur suang songonima nang hahipason ruas Namar ulang tahun. Sada Brahma Anugrah Pasaribu anak sekolah minggu 25 Maret wilayah 2. 2. Christian Valentino Silaban ruas remaja tanggal 26 Maret wilayah Sada. Tolu Pirli Catri Nauli Boru Sitanggang anak sekolah minggu tanggal 26 Maret wilayah Tolu. 4. Suwati Boru Tambunan tanggal 28 Maret wilayah Tolu. 5. Deborah Marcelina Boru Hasibuan ruas Naposo tanggal 20 Maret wilayah Sada. 6. Theodore Marcelino Sinaga anak sekolah minggu tanggal 20 Maret wilayah 2. 7. Glenn Apeles Yanturi ST tanggal 30 Maret wilayah Tolu. 8. Raja Perdomuan Hasikolan Simatupang remaja tanggal 30 Maret wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasiamu do gajang ni umur jala dihabirang na do hamuraon doot hamuliaon. 12. Ulang tahun Perdongan Saripeon. Parhalado doot sude ruas ni Huriata HGBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun Perdongan Saripeon tu ruas Namrayahon tanggal 24 tanggal 30 Maret. Ruas Namrayahon. Sada keluarga YF Y Sinaga Inang SWD Boru Marpaung tanggal 25 Maret wilayah Tolu. 2. Amang CH keluarga CH Pangaribuan Inang IPP Boru Sianipar tanggal 29 Maret wilayah 2. 10 Tolu ruas Naroto Parmingguon. Minggu tanggal 20 Maret 2025 Torop Naro 120 Tolu Halak di Minggu Magodang. Minggu tanggal 20 Maret 2025 Sekolah Minggu 40 Tolu Halak. Selasa 25 Maret 2025 Pertanyaan wilayah Sada di Bagasni keluarga Nyonya Insinyur S. Sitinjak S. H. Boru Simanjuntak Toropna 30 Halak.
napaduahon ang karumawi napaduahon parhepengon ni huriata boy matabereng di titing parhepengon na adong di hitabe dohot na di layar LCD songonima titing ni huriata di bagasan mingguon tatangyakon ma asa gabi pasu-pasu dohot las ngeroha di hita tarlumobi gabi hamuliaon ni guarni tuhata amin. Tapasahat mapeliata sada asadabi maridde mahita sa nomor 714 ayat sada dot uduna. Tuhan namarmahan kami, tubuh kami ruasmu. Lehonda memidi kami akan nahinokmu Tuhan Yesus si palua permahani ruasmu Tuhan Yesus si permahani ruasmu Tuhan permahan hapusan dongan nasumurungi sai pada pangunjunan tuku manalilui Tuhan Yesus si palua pasu-pasu ruasmi Tuhan Yesus si palua pasu-pasu ruasmi dan mihu ingot kami namar dosa gudangon ias furionmu kami sia haramu nono Tuhan Yesus si palua Tuhan Yesus si palua
Dami ni debata na sumurong siyang saluhut na roha. Ima na mga ramoti ati-ati daho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhut na. Damang dainang haanggi na pinaribut na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hati yang dibatan na gabi jamita di minggu ta sadarion ima na denek sian opak Musa bitu 20 sada mamuka sian ayat na 10 tol hasme tu ayat 20 asata jahama marsika soring sia kami ma ayat 10 ede puji-pujian Israel dungi borham mahalak Israel siani jala marasaro di Obed. Porhat musina sida siani jala marsaro martopihon sungai Saret. Alanido ubahen tersurat di bagasan buku parporangan ni Jahoba mardonokon waheb di Supa dohot mardonokon aka sungai ni Arnon. Borhat musina sida siani tu ber manang sumur ima sumuri na didok ni Jahoba tu Musa papungu babang suwi asa au mangaleon aik inuman tu nasida. Ima sumur na hinali ni akai duk na saut ni dukir ni halak na sangap sian bangsui marhiti sian tukot harajaon marhiti sian akka tukot na sidai tahe dungi porhap musin na sida sian halongonan tu matana. Jala sian bamot turura na niladang ni Moab na patondong dohot pucu ni Pisgah panatapan tukan halongonan idu ianggo sahatna horas madita damang denang hanggina pinaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di minggu tasadarion di minggu letare jalatongon sadarion do marulang tahun punguan ama HKBP Tamarunang ala gorna punguan ama letare martoba maju hita iya lasma rohata iya mungkin punguan ama sendiri pe lupa ala unik do punguan amaon dan adong tanggal na adong gorni minggu do ganup mulu pajupang minggu letare marulang tahun mak punguan ama itu dan adong tanggal manang tanggal dan adong na pasti mulu minggu letare punguan ama marolop-olop alani na kaning mulu di begi hamu inang amang judul ni punguan ama eddi na kaning ima marlas roha ala marlas roha di ulota sadarion huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mulu tajahan na kaning turpu taon sian mamuka sian 11 ayat 20 mulu tapadomu tutopi minggu Jahoba mangalehon aik hanguluan olodo gabi bingung kita buasa tajahan na kaning sian ayat 11 ayat 20 taringot tu pardalanan ni bangsa Israel dia mang mardalan tusan susah halaki mauas halaki baru di leon Jahoba ma inganan ima bir manang na sumur ima na digali ni akka opuna sida na jolo na sodong be aekna na sodong be mualna alai di dikirido dia Jahoba di bata tu si Musa tu si ma dapok ma itu di dia do amang taringot tu na marlas rohai
Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sianon ida utama piga-piga poin nama carikot na naing si pasahaton marhiti turpukon na parjolo takasdo di Papua pardalanan ni bangso Israel asa sahat tutano parpadanani na ikon mardalad do nasida ikon haruar nasida ikon borhat sian sada titik borhat tu inganan tu titik nanunga dito tuhon di bata ikon mardalad do nasida asing do amang inangda mardalan dohot mardalan-dalan asing do haporsyaon ni bangso Israel haporsyaon na mardalad do namar lapatan ikun adong do ulaon harus ada gerakan harus ada perbuatan bukan hanya jalan-jalan mardalan-dalan daong mulu mardalan-dalan jalan-jalan ini hanya keinginan sesaat ale mulu mardalan adong na ikun peopon ternyata saya tidak akan dapat apa-apa ketika saya hanya berhenti di satu titik ikon borhat doa peau sian sada inganan tu inganan na pinaradi ni debata di pardalanan ima idauta sohon dia pambahenan ni debata tutudu amang inang maragam ikon adopata. Kita harus akui banyak hal yang kita jumpai yang terkadang yang kita harapkan ataupun yang terkadang yang kita tidak harapkan kita harus jumpai di dalam kehidupan kita, di dalam perjalanan kehidupan kita yang kita sedang jalani saat ini. Alani mulu makatai hami tu sahala padde bisuk motivator, dia seorang pendeta mulu songoni mana yang tepat telah berpulang ke rumah Bapa di sorga atau sudah tiba di rumah Bapa di sorga. Iya bah mulu marhidi on ikodohonot tado nama nguluido na di proses dope asa sahat tu inganan na pinararin di bata asa sahat tu bagas ni di bata alai dia kena nunga manat de bata na nunga di jo de bata nunga sahat be tu inganan na pinararin ni di bata siani bui berengota berarti saliling mangulu kita ini adalah proses untuk bisa menggapai ke rumah Bapa yang di surga. Allah ikon ido tujuata dangadong na asing ikon ido sianido idauta jala-jala otta pasu-pasu jala jabar na pinaradi ni di bata diganuk nguluta huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Kalau memang begitu perjalanan yang akan kita jalani banyak hal yang terkadang kita hadapi sama seperti tadi saya katakan, baik suka ataupun duka, baik persoalan baik sukacita alai di minggu tasadarion di minggu letare di suarahom matuganuk nguluta borhak mahita sian parnguluon ni bangso Israel ditadda de bata diboto de bata ditatap de bata ngulu nasida alani dipakulingi de bata si Musa buam matusan molo tabereng na kaning amang inang ima na di turbukta di ayat na 16 borhat musina sida siani tubir ima sumur na di ni jahuba tu Musa papungu ma bangsoi di sodo idota tu minggu tasadarion malas niroha mahita bersuka citalah minggu letare minggu bersuka cita ala nunga di papungu debata nguluta jala di pardalanan ni ngulutai ngamauasita ngalujahita Roma debata majohita pungu mahamu di sohon Roma hamu tuau asa hupasonak kamu. Kita bisa bayangkan bagaimana tanah yang kering yang sudah kena diterpa matahari, panasnya matahari, tiba-tiba diteteskan air 1 gelas atau setengah gelas atau beberapa tetes tas songonima nguluta amanginang. Kekeringan yang terjadi di dalam kehidupan kita
bisa karena akibat perjalanan yang sudah banyak yang kita lalui, yang terkadang membuat kita bimbang, membuat kita ragu karena kelelahan. Alai di minggu tasadarion Roma de batatu ngoluta tu pikirata tu todita na mandokon marlas di roha mahamu. Kekeringan yang terjadi dalam kehidupan kita seperti disiramkan air begitu sejuknya. Kalau kita lihat tanah yang kering, ketika kita siram air, itu tidak berapa lama langsung hilang itu air itu. Tus, seperti ditelan keringnya tanah itu. Songonido ngoluta nama uas dohita. Iya. Jelarodo debata mangalian aek tu ngoluta. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ima poin na parjolo na boy berengota marhiturpuk sadarion ngoluta na ikon mardalan. Hidup kita yang harus tetap berjalan. Jala na paduahon berengot tama di sarihon de batado narikot di ngoluta. Kita bisa melihat dari kehidupan bangsa Israel di hasusaan nasida, di halujaon nasida, nama uas nasida, rodo de bata mangalehon. Ganup na pinangido ni debat, na pinangido ni bangsui dilihot de bata. Di sarihon de bata na mauas na sida rodo de bata mandot tu si Musa papungu di ingananon di paradi de bata alai odo na jujut amang inang di paradi de bata. Dan ini sering saya katakan ikon berengot tado na pinapungu ni de bata na pinaradi ni de bata sakap nado na ikon taulahon manang sakap tado na ikon diulahon ibana itu isod do na jujut. Iya, dia do amang 4 tahun duduk amang 4 tahun di sarihot di batado nguluku ngasongonon upangido on ay so na dilihot di bata sa tebi amang inang dang mangulahon sakap ta di bata alai ikon dohonota turohata tupikrata mangulahon sakap ni di batado ngulutai. Khobar tu sakap ni debatado ta ulahon ta dalani ngolutai. Jala di sido annong duhonota marlas ni roha maho ali tondiku. Alana ta ulahon dang sakap jolma dang sakap pikirata alai sakap ni debatado na ta ulahon di ganum ngoluta. Dang tatadabi halujaon. Dang tatadabi amang inang arsak alai na tatadda hulan sakap ni debata ima ede punguan ina nakaning cucut doau son boru. Iya, na membuat aek tu iya molo tabahas amang inang satukin buasa ikon potang ari banaro membuat aek ikon hosni ari banaro membuat aek. Iya, api dia mencoba melakukan khobar tu sakapna ape pajupang doho Yesus parjupangan boru Samaria doho Tuhan Yesus makorhon hamubaun di rohana holan di doh Yesus buat majo aiki tuau. Iya, mangido Yesus tu boru Samaria asa di parade ma aiki jala khobar tu pikiran na dope na diulahon boru Samaria dang marsaor hita kawan dohot Yahudi dang marsaor hami ai Samaria doau ho Yahudi do itu alai lao do Yesus dipasiding Yesus do daung las ni roha do na disuaton tu bagasa rohani buru Samaria las ni roha ido amang inang makorhon hamu baun di rohana out di botoho itu jala di ujung nah di pauba Yesus rohana tabereng amang inang jugul ni roha marhiti pikiran na diadopi boru Samaria holan pajupang dohot Yesus makorhon hamu baon alai hamu baoni asabui marparbui hamu baon ibana parjolo disuaton holong do dang holang ay holong do na pinasahat ni Jesus tu ibana
suku-suku marohani buru Samaria suna mardu muau dot alakon buasa idu tarhona do konomu hangulu ako tahu-tahu pedang along dio dang adong maaf mulu untuk remaja na poso asa butuh kamu tahu-tahu timba mana ada kau punya timba, bagaimana caranya kau bisa mengambil air itu dalam bagas do sumuron itu pikiran na dope na dipakai buru Samaria alai dipakulingi Yesus dibohali Yesus Uhud disuaton Yesus hapor syaon tu ibana sahatu na martangiang punami si Musa moloneng martangiang tu dulu do Roma Yesus dang tu dulu beho martangiang itu makorhon hamu baodo nah didapot buru Samaria alani dua manginang mari diturpuk sadarion poin apa duahon naneng pasahaton tunguluta mari parminggote didikion ima namandokon disarihot debat hadu narikot di nguluta persoalan na odo pakiota dangun iya Allah setabi manginang mulu pikirat tadu kehendak kita yang kita pakai yang ada hanya kecemburuan sampai jatuh nantinya kepada penghakiman aido mardika do Tuhani songonon ala utuh alai mulon mulai ate mah Tuhan songonon pambahenamu di nguluku asa takas do dipaingoto au asa takas do diburiho si maloloku marnida pambahenamu di nguluku dang arasa HP narotu au alai panopaon asa hamu baot do dilehoko tuau idu na bui berengota manginang molo tapangasahot do hapor syota manada pambahenan ni Tuhani jala na parpudi ma naneng disuarahon marhidi turpuk sadarion ibana do aek hangoluani amanginang Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus hasil penelitian di dalam satu tubuh manusia terdapat lebih kurang 70 sampai 80% adalah cairan alani bahat aka hatorangan nabui jinaha seorang manusia dia mampu bertahan 3 sampai 4 hari kalau dia tidak makan. Tetapi seorang manusia tidak akan mampu bertahan 3 sampai 4 hari kalau dia tidak minum. Karena di dalam tubuh terdapat cairan. Alani i mulu berengot ta amang inang ditiki gale pamatang ta dibuan hidat rumah sakit dang didokon dokter makan dulu dao impus dulu idu dehidrasi don Boy berengota bagaimana pentingnya air di dalam kehidupan kita jalan apa duahon mulu contohna amang inang neng manuhor sada inganak kita si bagading tua manang neng pajongjokong si bagading tua neng manuhor sada ruko manang sada jabu na sukunota na talulu informasi songod dia aek disi adong do aek disi iya macarikot do amang inang aeki kita bisa bayangkan apa jadinya kehidupan kita kalau kehidupan ini ngulut tai bagas tai dao sian aek alani berengota banyak daerah-daerah yang katanya maju tetapi kalau jauh dari air itu tidak maju hampir seluruh aktivitas kehidupan sehari-hari membutuhkan air setiap dia menginang holan na mamburi si malolong penata pe holan na 2 jari songonon tong dorikot aek dan mungkin pakai muna minyak makan tu son aek do idu macarikot do aek setiap dia menginang holan na mamburi buhi tope dan mungkin pakai minyak kita on boy doang patita pakai tisu iya tisu basah dah aek kan basah adong do aek nih campuran nih iya dan yang dohoron nami jangan kita pernah coba membenarkan pikiran kita bahwasanya benar bahwa kita membutuhkan air di ngolutai laho mangalopa pe amang inang dan mungkin ay boy do tahinang mangalopa iddahan ay kan sonari nga zaman maju mejikom do tahe mejikom boy do holan borasi di balik songoni
masak boy do daong tahe ikon adong do aek na sebelum dilopa pe ikon jolo diburi do borasi dang na idahani daong dang mungkin diburi idahani borasi do diburi asa di bae ma aek na muse asa boy ma anong masak ibana membutuhkan air ido naneng di pasar mariturpuk sadarion ima na marguar di minggu ta topi minggu Jahoba mangalehon aik hanguluan Tuhan sumber air kehidupan. Kalau memang kehidupan kita sangat membutuhkan yang namanya air, Roma hita tu debata do aik hanguluani na panguluhon na mangulu mungkin boy talapati amang inang debatado na panguluhon na mangulu ala adong do mangulu alay mate mangulu do nian pamatang na alay mate do todina idu na jujut ganup na diula dang dihaporsai alay mga saon pikiran na do ikon jadi ikon songonon ape dang na dang songon na di basarohana ujung na marsait ibana ido alani do amang inang Yesus ido aek hanguluan Tuhan sumber air kehidupan na mangalehon hanguluan tu ganup tu ngoluta persoalan na buhado hita mangarimangi pardalanan ni ngulutai nama cerikot aek hanguluani tabireng mamanginang marsia jarama hita sian turupuk sadarion dangso bangso Israeli mardalat do mardalan taulahom ma jala talugahom ma amang inang pardalanan ni ngulutai alay di bagasan haporsyaon tutuhan Yesus asa dapot ta hasonangani asa dapot ta hanguluani didiki mauasita ketika kita haus apapun itu rodo debata pasonakon nguluta tabereng mamanginang banyak pada saat ini yang salah jalan terkhususnya remaja naposo seolah-olah yang dia lakukan itu menyenangkan hatinya seolah-olah yang dia lakukan itu memuaskan hatinya itu tidak bahat do partikian wengon alani ikon jamut mahamu talumobi dihamu akasutun no poso remaja na poso bulung dinalau mamilangi akadala nanunga di lugahok kamu banyak yang salah jalan ya seolah-olah dia merasa tenang buita garis bawah ya manginang seolah-olah berarti tidak tenang iya seolah-olah dia bahagia mama tahu tidak aku bahagia saat ini seolah-olah ada yang bahagia tapi ring mama nginang tapi ring ma setabi amang nginang taringo tu perdalanan ningoluta songoni paru matanggota seolah-olah apakah yang seolah-olah yang kita harapkan tahu alaina tahirim jalana hinirim ni dibata seutuh nado ido na ikon tada poton ido na ikon taulahon jala talugahon di ngoluta alani turupuk sadarion di buhalima Jahoba mangalehon aek hanguluan adik buha setadokon ngolut ni halak abe ngolut tape koringdo saya tadokon rumah tangga ni halak abe rumah tangga tado koringdo alani i tabaem majo tabuan majo talugahom majo ganup ngolut taon mandapoton aek hanguluan na pinaradi ni debata bisi doan nong idota molihat ma Tuhan tutu dong seholan pikiraku do pikiri dang hu pikiri sakapmu alani hodo Tuhan sonari namamburi bohiku namamburi si maloloko ale Tuhan nunga di suako hatam di ngolokon di rohakon alani patu berma
marhiti aek hangoluan na di usihoko di ngoluku iduna ikon tapi hop jala tahapor syaya mangina alani mari kita talugahom manguluta talugahom marumah tanggata talugahom ma pardonga saripiota talugahom maganup aka keluargata ale di bagasan pos miroha jala di bagasan mangido sian Tuhan depata ibanado na mangalihon aek hanguluan tungoluta asa unang beta tadda mauas asa unang beta tadda loja asa unang beta tadda arasak alai marlas niroha mahita ala debata nagabe dongata amin martangnya kita mau lihat tema ali Tuhan marsaringar hatam di tonga-tonga parminggon nami sadarion marhiti hatam ali Tuhan debata di pakulingiho di buhaliho ami asa marsor memahami sian pardalani bangso Israel na ikon porohat sian sada titik sian sada inganan dinalao mandapoton inganan na pinaradem ali Tuhan jala tutudu maragam na ikon adopan alepos rohanami ali Tuhan debata diganup aka namasa diganup aka na idaon di pardalanan ning ulunami ali Tuhan debata adong doho nagabi dongan nami mangajari hami jalahodo Tuhan na mandungani hami jalahodo Tuhan na pagalakon palito di roha do pikiran nami asa takkas idaon nami dalan na pinaradem di tonga-tonga ngulu nami alani mali Tuhan debata marhitoy minggu nami sadarion di minggu letari di pakulingiho hami di bohaliho hami diajariho hami asa marlas niroha mahami alani mali Tuhan ajari hami dongani hami sodangi roha doho pikiran nami ali Tuhan debata lalu mau bisa luhut na ruas ni huriam ali Tuhan debata narap marpungo doho tami di bagas corom di dikion manang na ikon mandoho ti parminggon marhiti live streaming ali Tuhan takas doho na manada ngulu nami takas hodo manatap ngulu nami alani Tuhan pasu ganup ngulu nami ali Tuhan debata ditikio pele Tuhan dibuat kami gomos di bagasan tangyang nami huriam HKBP tamarunang ali Tuhan debata pasu saluhut na parhala duni huriam duhot keluarga hodo na manodo na sida hodo na mamilit na sida pabangkiton na sida gabi parhitium walani bohali mahami saluhut na ali Tuhan debata asa sisa daroha sisa da pikiran hami talumumbi sisa datangnya kami mangulahon ulahon na pinasahatmu di tonga-tonga ngulu nami marhiti pakubasyon nami di huriamon songoni dikanup aka program ni huriam asiroham Tuhan pasu huriamon pasu ros ni huriam talumobi Tuhan di ulon nami sadarion ima Tuhan na patupahon bajar na ni uluhon ni hasuton ni wilayah tulu jala pakulingi hami saluhut nali Tuhan ibata asa dohok mahami makasuhutun uloni asarap mahami Tuhan manupahi akan narikot di tonga-tonga program ni huriamon ali Tuhan debata jala marhiti programi ali Tuhan debata gabi makorhon pasu ngulu nami talumobi gabi mambuan hadamion ngulu nami di tonga-tonga ngulu nami tonga-tonga keluarga talumobi dihami ruas ni huriam HKBP tamarunang ali Tuhan debata neng patu pahon ni huriam ali Tuhan debata ima rapot HKBP resort tamarunang ali Tuhan pasu saluhutna parhalado ni huriam nagabe parhalo resort dinalau mamikirhon aka program-program narikot di tonga-tonga resort HKBP tamarunang ali Tuhan debata songoni pilih Tuhan debata di tanggal 31 Maret 2025 on marumur ma naparculu ulang tahun HKBP resort tamarunang ali Tuhan bahat nanunga di bulus di pardalanan pakubasyon marhiti huriamon ale postor hanami Tuhan hodo raja ni huriai hodo naman jongjongi huriai hodo naman jongjongi roha duh pikiran nami saluhut nali Tuhan ibata alani pasu huriam HKBP resort tamarunang
Songoni huriam HKBP na adong di Kendari dohot na adong di Tamarunangon. Pasu-pasu saluhut na ruas ni huriam, pasu-pasu saluhut na kategorial ni huriam sian horong sekolah minggu remaja na poso ama ina lansia marhiti huriamon ali Tuhan di bata makorhon las ni roha makorhon hadamion makorhon pasu-pasu ma ngulunami di tonga-tonga humaliak kami ali Tuhan di bata ali Tuhan di tikiope di buah kami komos di bagasan tangyang nami saluhut na tahe ruas ni huriam mulu adong na di bagasan hagalion pamatang asi roham Tuhan tatap ruas mi ali Tuhan di bata Ima Agusta Kristin Borus Yanipar naposom amanami amang situa adi Sirigar amanami amang Asia Nipar amanami amang YF Sitorus amanami amang FM Sianipar amanami amang J Panjitan oleh Tuhan posroh nami dihagalion pamatang na dialupin asida lehonommu hamalumon tungoluna tatapommu ngoluna Tuhan hodo na manugu nogu ibana li Tuhan ibatan na mangalihon hamalumon tungoluna songoni pilih Tuhan ibata ditikion komos dibuat kami di basantang yang nami ruas ni huriam na di bagasan saminggon di bagasan las ni roha ima li Tuhan ibata di penambahan umur na lihonommu di tonga-tonga ngoluna ali Tuhan asiroham lihonommu gajang ni umur lihonommu hai pason lihonommu habisuhon tungoluna ali Tuhan di bataho jalahoma naman jamoton ngoluna ali Tuhan ima di yanakon ni huriam na sekolah minggu Brahma Anugrah Pasar Ibu di Christian Valentino Silaban di yanakon ni huriam na sekolah minggu Firly Catri Nauli Borus Tanggang di inanami Inang Suwati Boru Tambunan di Deborah Marcelina Boru Hasibuan di yanakon ni huriam Theodore Marcelino Sinaga amanami amang Glen Apele Sianturi Raja Pardomuan Hasiolan Simatupang asiroham Tuhan homa nama masu-masu ngulu nasida songoni pilih Tuhan di bataruas ni huriam na di bagasan saminggon di bagasan las roha di ulang tahun pardongan salipion imali Tuhan di bata amanami YFB Sinaga Inang SWD Boru Marpau dia manami amang Cihapang ribuan inanami Inang IPP Boru Sianipar ali Tuhan di bata hodo na pajongjokon pardonga saripion na sida pasu-pasu pardonga saripion na sida ali Tuhan di bata jalah usehon matuhan holongmu suatom matuhan dami na sumurong di bagas roha doho pikiran na sida akasinakap ni roha na sida akasihol ni roha na sida homa na patuluson ali Tuhan di bata ali Tuhan jelma pardosa dohami na badia doyang goho jumulus yesa saluhut na dosa nami asa talu pami dinalau majalo pasu-pasu na pinaradem di tonga-tonga ngulu nami mangasahon gore anakmu Tuhan Yesus Kristus mertangia kami tuho amin. Tapuji Tuhata marede mahitasian bukide nomor 712 uhma tapasahat pilieta Togu au ali jauh di dalam narodopon hodona tok
jongjong saluhutna. Kodona tuk tung satia tugu nagaleon sagu-sagu hamuluan sai pabusur tondiku sai pabusur tondiku. Tatangnya koma piliata ali di bata amanami na di Bano Gijang hodo hararuan ni saluhut sile hun lehun na dinggan dona solibasan na meliutus hu pasata mima sian na nilohmi tuhami pilen nami tuho sejalo megabi uap nucus di julum pasu malijar ramoti asa hu parasya kami pilanon pati bulu narajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maroh nami marhiti-hiti todim asalam dadah kami kudang nisile holiomi Tuhan asalam kira-kira kami manduk mulihat ya Tuhan marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasara ilihun ni tadiru di mataku hosanun hukuki rodi saluhun warnaku umasahan itu satu kudus. Ali manami na di Bano Gijang saib narbadia maguarmu sero maharajamu se saud molom neroham di Bano Tongon songon na Bano Gijang leho matuhami sadrang ngoluan siapari si sama dosa nami soan panesa nami di dosa ni donga mardosa tuhami una kami togihun pangujunan palua mahami sian pangago. Ai ho duna putra haraja dun aku kun rodi asalamu saling dilelena amin. Mula mahamud bagsandami jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutodim amin. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna.